Hi, Lion Cats babies. Mama with the three boys. Yeko, Blackie are playing. Mochi trying to make dodo with Mama and their Kuya, big boy. Kuya Pochi. Kuya Pochi, hello. Kuya Pochi. David Kuya Pochi. Kuya Pochi, huwag mo pagigilan ha, mga baby pa yan. Magkatamaan kayo sa mata. Aba, yung dalawang makulilit. Sige, wrestling kayo. Wrestling. Tama sa mata ha. Boom, boom. Tama, ang haba pa naman ng kuko nyo. Dami ko na nakakalimot sa paa eh. Kakasampan yung sa paa ko eh. Sa legs ni tatay eh. Shh. Mama. Thank you, Mama. You're feeding them your dodo. Naka-reaction, naka-ready na yung dodo nila. Ito yung formula milk nila. Ayun. Yan yung formula milk nila. Pero nakadodo na sila. Pinadodo sila ni Mama. There you go. We also have new set of babies. Ate Uno gave birth yesterday. Actually, apat to. Nawala yung isa. Nag-give up na. 3 na lang. 2 black. Isang ginger. Katulad ni Ate Uno. Ate Uno, meron pa ba yan? Kasi malaki pa yung tummy mo eh. Meron pa yan? Ha? Good job, nagpapadodo na si Ate Uno. Dati hindi nagpapadodo to eh. Good job, Ate Uno. Babies. Mga bing-bing. Mga bing-bing bata. Dodo ka lang, Mama. Ate Uno, ha? I love you. Love you, Kuya. Kuya. Pochi, pochi. Pochi, chiching. Pogi, eh, oh. It's Pogi, Kuya Pochi. Pochi, Pogi. Pogi, Pochi. Pochi. Pogi. Ate Uno and her 3 babies nagdododo. Good job. And ito yung 3 bugoy natin. Ang 3 bugoy na makukulit, lagi na lang nakangangaw. Tamaan kayo sa mata ha, lalaki pa naman ang mata nyo. Mama watching their kids playing wrestling. Hi, Blackie. Hi, Blackie. Hi, Yeko. Yeko too. And the Mochi, the big boy. The big Mochi. Big Mochi. Ayan, magpapag tayo ng ano, ng sapin. Ano yun, matutulog tayo, tabi-tabi tayo. Ano eh? Kasi sa crib, oh, merong bagong kapatid niya. Bagong bibi. Bagong mga bibi. Oh, ano na naman, may? Gugutom ka na naman, kadojojo mo lang. Jojo? Jojo? Jesus! Makain muna si tatay bago ka mag-jojo. Hane? Ha? Babay na muna.
Thanks for watching. Please share, like, and subscribe. Bye for now.